Citu ca moi, ddu bisi ca moi cumentzendi su su programma de Efixeddu, ddu est Bullitta oi. Ma chini, cussu chi fait totu cussas facis lègias cun su telefoninu o? Eh, cussu chi ti càstiat sempri, a mengianu a meria. Ma mi fait arri meda, cussu est tropu togu, est est stetiu geniu a s'inventai totu cussus personaggius. M'arregodat, ti t'arregodas unu pogheddu candu fadiant cussu giornaletto Efisietto, unu pogheddu mi 'onat aria 'e cussu. Però mi fait arri ancora de prus. E gei ddu sciu, ddu portas sempri a coddu, ses in giru in domu e ses cun Bullitta, moi si ddu naru puru. Signor Bullitta, custu est u' fan propriu. No no, seu grandissimu tifosu, sa beridadi eh, cumenti narat issu sempri. Seus andaus fintzas a Ortacesus po ddu biri, t'arregodas cuss'istadi A propositu de Ortacesus, Ortacesus ddu 'adiat u' Bullitta cantadori chi dd'iat arregistrau Bentzon candu fut cabau a Ah, mancai est parenti suu, moi si ddu pedeus. Bai e cica. Est parenti cosa, Efixeddu moi si ddu pedit, est parenti cosa tua, ddi naraus de lei o de fustei o del tu a Bullitta, segundu tui? Ah, de del voi poita ca fait genti meda, issus funt medas, quindi Ah, certu. del del voi at essi. Narasiddu cali est cussa chi ti praxit de prus a tui? No, a mei sa beridadi cussu, poita ca nemus ddu craculat, però su personaggiu preferiu cosa mia a sa fini est Bissenti. Bissenti? Si, poita ca deu mi nci identificu, deu pentzu chi chi podiat essi su classicu amigu miu de ci passai is oras in su bar, poita ca seus ugualis, no circaus nudda a nemus, si 'onaus ita fai, sempri prontus a agiudai, si praxit su bar fatu fatu, però, cioè, a sa fini no circaus nudda a nisciunu. Certu, ma poita depia chistionai beni de issa etotu, miga de Bissenti, eh, autoincensat meda. Che cumenti mei etotu a sa fini. Eh, certu, poberu Bissenti. No, invecias a mimmi cussa chi mi praxit prus, praxit, praxit, est Patti. Si, dai, insomma. Patti cun cussa frangettedda a mimmi mi praxit meda, e poi est sempri cun totu cussas chistias, ma non seu aggiornada meda, parit ca de de mesis chi non seu sighendi prus cumenti prima. No, a mei sì chi mi praxiat ma est sparessia propriu chi ddu arressit, sa sorrixedda pitica cussa atzuda mi fadiat scallai de s'arrisu, cussa fut sa mellus. E moi si ddu naraus de dda fai torrai. Dai, fai dda torrai, toca. Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duemilla e binticincu, duemilla e bintises, Lei de sa Regioni bintidus de su duemilla e dexiotu. Saludi, saludi a totus, beni torraus, beni agataus, beni benius a sa primu puntada de sa segundu stagioni de Corrias de Fogu, su programma de RTS po chistionai de su mundu de oi in sardu, in diretta, in su canali setantanoi de su digitali terrestri, in internet, Facebook, YouTube, totu custas cosas, finas in Whatsapp, poita ci teneus su numeru, tra pagu dd'eis a biri in sovraimpressioni in su schermu, aundi si podeis iscriri, mandai cummentus, cunsillus, domandas po is ospitis, criticas, tanti non ndi ligeus de criticas, totu custas cosas. Binti puntadas, binti argumentus, binti ospitis, oi depeus arrexonai de un'argumentu de importu mannu, s'arretza de is arretzas, internet, cun d'unu ospiti spetziali, unu fenomenu de internet, scit totu cust'omini de internet, ah no, Luigi Bullitta, beni beniu. Gràtzias, gràtzias a bosatrus e saludi a totus. Calincunu fortzis at a nai, ma custu Gigi Bullitta chini benit a essi? Deu no ddu connosciu. Gei ddu connoscis, ai, poita chi ti nau Angius House. Intzandus ddu depis connosci a marolla. Eh, Aici. medas, medas associant giustamenti su nomini miu a medas atrus nominis, poita che cun Angius House apu fatu, apu creau una bidda virtuali diretamenti. Cumentzeus de printzipius, presentadì, dai. Chini ses? Nomini, sangunau, edadi, scovias? E certu che dda scoviu. Ah, non ses de cuddus chi non ddi nant? No, non mi importat nudda. Ah, non ti importat. Bidda, formatzioni, sa scola chi tenis, totu 'oleus sciri de is fatus tuus. Ah, andat beni, intzandus su possibili. Intzandus, mi nant Luigi Bullitta, tengiu trintaset'annus, chi dd'eus 'olli trintotu a maju. No ddu cumparis, paris unu piciocheddu. Gratzias. At essi su spiritu puru, no? Eh, podit essi. Chi traballat in su web solitamenti est. Est bellu allirgu e biatzu. Allirghixeddu. Apuntu tengiu trinta, giai trintot'annus, formatzioni scolastica, ah no, bengiu de Uda. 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 Oh. Una bidda ca est a binti chilometrus de Casteddu. Ita regioni storica est? No est Sulcis ancora, no? Ita est? Campidanu 'e Casteddu? Campidanu 'e Casteddu. Campidanu 'e Casteddu. Campidanu 'e Casteddu. Metropolitana. Città metropolitana, ddi nant oi, andat bene, dai. A cantu seis de Casteddu? Mesoredda. No, nimancu puru. Macchina fais, boh, un doxi, trexi minutus. Andat bene. Passendi de sa Pedemontana. Ah, de sa Pedemontana, est prus crutza, no? Prus crutza, e segas meda de inguni. E poi nudda, formatzioni scolastica, mi mancant tres esamis e ddu scit chi mi sighit de su duamilla e dexannoi. E cali cursu però, cali cursu Scienze dell'educazione. Scienze dell'educazione, eh. Poi immoi ti nci at pigau custa cosa de internet e ses trascurendi su studiu, ah no? Apu sighiu a traballai u' pagheddu in cussu settori puru e poi Angius House est diventau apuntu po immoi su su rifornimentu nareus. Ti ti ndi pigat totu sa dì, sa giorronada de traballu, o no? Ma tui ses a solu traballendi cun. Si, si, deu seu propriu completamenti a solu. Intzà, nareus ita benit a essi custu Angius House po is pagus in su mundu chi ancora non ti connoscint, ita benit a essi custa pagina di Angius House? Ita contat? Est u' contenidori de de contus visivus in lingua sarda. Bravu. Campidanesa. Bravu. E sa particolaridadi est che custus personaggius che deu fatzu cun s'ausiliu de u'aplicatzioni che si tzerriat Snapchat. Ah, eh, cussu bolemu cumprendi deu. Cumenti ddas fais totu custas facis totus deformadas totu. Apuntu, cun Snapchat mi cambiat totu is connotaus de sa faci. Eh, cussu seu narendi. E a bortas mi fait fintzas prus bellixeddu e seu cuntentu puru. Atras bortas invecias Ti strupiat puru. Mi strupiat, però cussus strupiaus funt cussus chi andant. Prus simpaticus. E duncas apuntu cun Snapchat circu de realizai cussus personaggius, però cun d'una atra particolaridadi ancora ca est apuntu donai una caraterizatzioni a dogna personaggiu, dogna personaggiu tenit sa peculiaridadi de issu, tenit dogna tipu de de diferentza rispettu a s'atru, naraus, però tenint unu comunu denominadori ca est sa lingua sarda. Ma 'ollu nai, tui cumenti dda registras? Tui intras in Snapchat, ti fait giai sa faci, nareus, de su personaggiu, o prima dda registras e poi ddu traballas agoa? Deu prima dda registru, ci funt 'ortas che mancai ddu suspentzu e scriu cancu cosa, ma de meda imui no scriu prus poita ca mi praxit chi bengiat propriu de coru, de getu. E poi dopu, 'orta chi tengiu totu sa vistixedda pronta, poi cumentzu su su montaggiu e ingui mi pigat prus tempus poita Cantu ci 'olit in oras de tempus? In oras, intzandus, po sa realizatzioni a bortas ci pongiu prus dis, poita che. Dis? E beh, deu seu chistionendi de oras, innoi est contu de dis. Si, su montaggiu oras, mancai dipendit, ci funt 'ortas ca poi su telefoneddu fait cancu capricixeddu e Ah no? Ma est sa versioni gratuita de Snapchat o tenis un'abbonamentu a pagamentu? No, deu apu sempri traballau beni cun sa versioni gratuita, no apu mai tentu abisongiu de ddu fai u'abbonamentu poita ca po immoi Ti ddu fait. Mi ddu fait, su chi su chi 'ollu mi ddu fait. Ascurta, ma s'ispiratzioni de custus personaggius, a chini est campidanesu prus o mancu ddu cumprendit chi est unu contu de bixinau, de una domu, de una bidda, ma a tui t'at ispirau diaderus, cioè dda bivia custa situatzioni de bixinau, de troddionas, de ah? Deu apu biviu fintzas a is dexot'annus in in d'una via in bidda a Uda e ingui apu connotu praticamenti totu custu via vai de personas, personaggius. Però chiaramenti no no est che dogna personaggiu chi fatzu est Eh no. propriu, però De chi no ti denunziant puru. Podit essi no non pentzu, calincunu s'est arreconnotu puru e s'est spaccau 'e s'arrisu, calincunu ateru invecias s'est unfrau però non fait nudda. Si ndi segat s'arrogu. Esatto, bravo. Si, ddas medas cosas ddas apu bivias, domu mia fiat u' pagheddu, candu femu piticheddu, fiat u' pagheddu Cumenti est Angius House, cioè ndi brintat dogna tipu de dogna tipu de de bixinu, intrant, chistionant, setziant, fadiant, anda e torrat, po non nai ita ita pariat, e fintzas che tropu puru meda genti depu nai. Ah no, tropu puru su trafficu. Tropu puru fiat. Là, senti, giai scritu unu messageddu puru, stravanau, gei fiat ora de torrai a biri sa trasmissioni Corrias de Fogu, bravus totus, però ddu bisi? De prus su presentadori. Eh, a biu, eh beh, beh. Ciao Giusy, eh. Seus in domu tua, giustamenti. Ascurta, e duncas Giselledda ita fiat, ajaja tua o no? Giselledda, Giselledda tenit is carateristicas de ajaja cosa mia, de is sorris de nonna, insoma, totu, dogna, cumenti ddu potzu spiegai? Personaggiu. No, si, giai dogna personaggiu, però Giselledda tenit carateristicas u' pagheddu de de cussu, de cuss'aturu. Ah, certu, certu. No est sceti ajaja mia, però est Tui meda as nonna. pinnicau a pari. Apu pinnicau, e po cussu che medas nant, ma Giselledda parit nonna mia, cudd'aturu parit nonna mia, cudd'atera parit nonna mia. E diventat sa nonna de totus. Si signori. E is atrus, poita ses sempri aciungendi puru, fatu fatu ndi biu unu nou de personaggiu, a candu su carabineri, a candu sa sa sorresta chi fiat in Olanda, non sciu ita totu, sa S'olandesina che Giselledda non podit mancu Gei prexada. Poi Giselledda est una de cussas chi si ddas acapiat in su didu, po no dd'essi donada u' tzicheddu 'e acua. Gei nudda. Eh si, mi praxit, mi praxit a rinnovai, però sciendi ca nci funt cussus personaggius che ormai si funt afetzionaus, quindi sa familia e sa familia funt sempri totu e cincu. Oh, ma nosu seus chistionendi chistionendi nd'eus nau ancora sa pagina, nara su nomini beni de social, de Instagram, de Facebook, oh. Angius House. Angius House, scritu diaici, house a s'ingresa cun sa H, là, dda bisi? Custa est sa paginedda de tui, Eia. dda seus castiendi, là c'est s'annunciu nostru. Chi apu postu. Eh, bravu, bravu. Custu, là Vincenzeddu. Eh. E insomma, e cantu ndi tenis de follower, ah? Anca non seus international. Eh, intzandus, in custu 'e Facebook mi parit norantamilla e cancu cosa, imui non mi dd'arregordu de precisu, e in Instagram invecias seus a trintamilla, de pagu apu festeggiau trintamilla follower su Instagram, e Seu cuntentu ca ddus tengiu medas su Facebook puru. Su Instagram mi praxit mi praxit de prus su Instagram poita ca est prus direttu, prus veloci. Ti praxit de prus su Instagram? Mi praxit de prus. E custu si bit s'edadi. Eh podit essi. Facebook is prus matucheddus, candu seis giovunus prus Instagram, prus giovunu puru. Eh at essi ca Facebook. TikTok. Eh poita ca Facebook deu dd'apu biviu candu est nasciu. Là là, totu is personas, ndi fais de de cosas, ndi tenis cosa 'e nai picioccu eh. Abbastanza. Ma tui tenis una formatzioni artistica puru? De teatru, ita as fatu, calincunu cursu, dopiàgiu? No, mai. Cosa diaici non nd'as fatu? Mai. Su chi. Est propriu strollichèntzia naturali. Strollichèntzia naturali, scimprori naturali. Là, là ita ti funt circhendi. Dinai meda si fait cun Instagram. Olint sciri chi ses fendi sa villa. Propriu cun Instagram no, ma no est chi si fatzat dinai meda, eh, custu ddu depu nai. Ma Facebook monetizat. Facebook si. Cumenti YouTube e totu. Eh si, si, però no no est chi siat ua. De si nd'arricai. No, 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 assolutamente. Eh, ascurta, ma po nai in domu. Sinuncas mi ndi femu giai fuiu. Eh, andi fiast immoi, in America, andi fiast, andi depiast andai. Chi portamu dinai meda. No, no, pentzu chi abarramu, no, sa Sardegna non dd'ia cambiai cun nudda e nisciunu. Ah, appuntu. No, ia Poi candu ses innoi nareus sa basi fait a girai puru, no? Pigas, Certu, andas, certu. interessanti est a torrai. Certu, A tenni cussu est. unu logu chi est domu tua, chi ti praxit. Castia, deu po cantu apu sempri viaggiadu, apu fatu, però su coru est sempri me innoi, cioè non Si, certu. non nc'emu arrannesci a. Deu puru seu diaici, mi praxit a viaggiai, però mi praxit a ndi torrai puru, candu deu sciu ca custu est su loghixeddu miu, nci stau beni. Si, viaggiai eia, scopriri. Andat beni. Biri ita totu nc'est in su mundu, custu est bellu poita ca t'agiudat a oberri sa menti e totu cantu, però domu tua, poi dai sardus ddu scieus, ddu portaus Eh, una cosa. Seus atacaus a una cosa. Eh ma funt is isulanus meda, eh. chi funt aici acapiaus a sa terra. E at essi, at essi. Apicigaus propriu. Intzandus deu seu su doppiu puru, poita che nonnu miu, su maridu de ajaja mia materna, fiat de Palermu, fiat sicilianu. Ah, duas isulas. Duas isulas. Bonanotte, intzandus. Duncas deu pentzu de tenni su trinta po centu, fortzis, de sicilianidadi, non Puru, ddu sciu. ah, ah. Ascurta, immoi chi as chistionau de familia, ma in domu tua ita ti nant? Ma là custu picioccu, in logu de si nd'andai a traballai si ponit a fai custus strocius. Babbu miu si ndi fuit. Ah no, non ti 'olit mancu intendi. No, si ndi fuit, poita ca scit ca ci pongiu meda, poi deu ddu pongiu a prumu, ddi nau, no, non lassa su telefunu, là chi immoi si faint cussu. Invecias mama mia abarrat, candu ddus fatzu in domu, eh, mama mia abarrat, a bortas mi narat, e ti depu nai che s'agiudu de mama m'est srebiu meda, poita che meda bortas m'est capitau mancai de de nai calincuna cosa che no no essendi a s'iniziu, candu non tenemu ancora meda dimestichezza cun su sardu, mancai de nai calincuna cosa chi podiat risultai u' pagheddu prus legitedda, e mama mia m'at curregiu, no no custu non ddu narasta poita ca, duncas est stetiu grandu agiudu e tutora a bortas abarrat cun mei e castiendimidda puru in custu momentu, ciao mama. Saluda, dda saluda, dda saludaus, ita est chi ddi nant a mama tua? Tiziana. Tiziana, gratzias, arratza 'e fillu chi nd'at pesau. E intzandus ti gei ti tifant, gei funt tifosus, anzi est maista puru mama tua, no, de sardu, ti curregit. E in custu sensu est. Cumenti dd'as imparau? Tu chistionas unu bellu sardu naturali, propriu bellu. De bidda, naturali. Chentza filtru, bellu aici. Chentza filtru, diaici, chentza Bellu Tropu, si si. E deu dd'apu imparau ascutendi ajaja mia, deu seu cresciu cun ajaja mia in domu e intendemu, poi mi praxiat ascutai candu beniant is amigas, is sorris, deu ddas ascutamu, si setziant. Ma ses strollioni tui puru intzandus. Eh de piticheddu, mi praxiat ascutai. E biemu fintzas diferentzas, giai de piticheddu est cumenti chi aferramu is diferentzas chi nci fiant de una generatzioni a s'atra, biemu ca Nonna mia Certu. afrontat certas cosas in d'u modu, mama mia in d'u antru e cussus de s'edadi mia in d'u antru ancora. Certu. Duncas de ingui apu cumentzau a cumprendi ca ci fiant giai su fatu de chistionai sardu diaici cumenti poi ddu narat ddu chistionant issus, poita poi deu candu apu fatu is elementaris deu prus de trint'annus fait, gli anni novanta fiant, is annus noranta, nci fiat custa cosa de non ddu porri chistionai, non de non ddu porri chistionai, comunque ti narant non ddu chistionis ses pipieddu e lègiu. E lègiu, eh. Fiant cussus tempus, eh, ddu scieus. Tu candu ses, bah, as incumentzau cun cun Angius? Cali annu? In su duamilla e dexianoi. Eh, insomma, nc'est passendi s'ora. Eh, eh, sempri crescendi, berus, prus e prus. Poi immoi parit, deu seu ancora allibiu ca a bortas fatzu ancora i numerus de s'initziu. Ah no? Est una cosa che mi fait prexei. Ma sa bidda ti tifant? Si. O nemo profeta in patria, ita naras? No, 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 mi tifant, mi tifant. Ita ti nant? Bravu, sighi diaici oppuru là ca ses No, mi frimant candu andu a fai, candu andu a fai is cummissionis a mama, nd'incontru calincunu e mi narat A chi ti su bugiu ariseu noti non nci arrennescemu a dromiri, ma Deus miu m'at fintzas nau cosa ca arriendi. Si, mi mi frimat, mi imbidat. Non ti ddu nant, oh Giselledda! Eh, sempre, ma mi zerriant in dogni in dogna modu. Chini Giselledda, Vincenzu, chi est professionali mancai a a Michael, mi zerriat Michael, o Veronica, cioè ormai. Cali est su personaggiu chi praxit de prus a sa genti? Giselledda etotu o no? Mi benit de nai Giselledda, però deu pentzu chi cumbatat impari a Immacolata. Eh, ascurta, ti ddu potzu nai su preferiu cosa mia? Immacolata. Eh, ddu sciemu. Ddu sciiast? Eh, ddu sciemu, ddu sciemu, dd'apu percepiu. Eh, tropu toga. A mei mi fait arriri, mi fait scallai. Ma ddu sciis de Immacolata, immoi si contu custa cosa. Eh, contasidda, ti seus paghendi aposta. Praticamenti is primas 'ortas chi apu fatu Immacolata, tenemus, mi nd'arregodu ancora fiat di a mengianeddu fiat, e tenemus solitamenti sciis che a bortas candu depis allichidì de bonu mengianu tenis totu is fentanas spallancadas, obertas, tipu in aperta campagna, no? E duncas deu mi seu postu a fai custu personaggiu a tzerrius e su meri tzerriat una bixina de mama mia e ddi narat, oh ma cosa s'intendu, nci depiat essi certu in bixina. E fiasta tui. E femu deu, mama no ascurta non ndi fetzas prus cosas diaici. Ma a chini est ispirada? Immacolata. Podis iscoviai. Ma no, custu. Est chi calicunu s'arreconnosciat. No, non pentzu. Immacolata est ispirada prus a u' contu de una storia chi m'iat fatu amigu miu, no nau de innui però. Eh, no, no iscovis, dai. Là, ti 'olint, eh. Bravissimus totus, bellu programma, Angius House, ses u' grandu attori, si fais scioddai de s'arrisu, ti sigheus sempri, Immacolata dda bisi? Diego. Ah, Diego, Diego è mio amico, sì sì sì, lo conosco. Eh, ddu saludaus a Diego. Ciao Diego. Ddu bisi, Immacolata praxit. Immacolata praxit, meda, meda, Segundu meda. tui poita? Po mei poita est scuartarada. Poita ca est scuartarada però poita ca est finzas E ddi buddit su sanguni. Est arrabiada cun sa vida. Ah no? Eh si, poita poi depis sciri ca deu candu ddus ddus pentzu, deu pentzu de 'onai a dognunu de custus personaggius u passau, poita ca nosus seus su s'arrisultau de su chi eus biviu e duncas dogna cumportamentu chi teneus a bortas est determinau de su chi eus biviu. Scusami mi seu unu pagheddu itasinantau ligendi custu messaggiu chi ti ses mai intendiu nai, eh ita chi chistionant, chistionamu italianu, mi castiant de prus e tui ita ddis arrespundis a custa genti, ita mi ndi importat a mei. E chi se ne frega, come ha scritto. Eh eh s'amigu. Come ha No scritto. s'est firmau, no ddu sciu chi est. No, non, sinceramente. No ti dd'ant mai nau? Mi dd'ant nau, però seu andau innantis, deu non mi seu mai frimau, seu andau innantis diaici, poita ca deu pentzu ca una cosa candu nascit in d'unu modu depit abarrai in d'unu modu, non mi depu uniformai a chi est destinu ca deu una diri depu fai calincuna atra cosa in italianu, beni bengiat, però Angius House depit abarrai diaici cumenti est poita ca propriu nci tengiu meda chi abarrit sceti diaici, poi cancu certus piciocheddus chi poita ca funt rapresentant sa realidadi Nosus chistionaus sardu, italianu, is piciocheddus chistionant italianu puru, Veronica e Michael. Eia. Però no 'ollu chi diventit una cosa, iat essi bellu, mi iat a praxi ca dd'iant a cumprendi totus, però no 'ollu chi bengiat, ddu potzu nai in manera prus strupiau de. De modas e de Duncas cosas. de. Là, tocat medas custas cosas, a su mancu is piciocheddus di oi arriendi imparant a chistionai su sardu, sighit aici Elisabetta, ah ddu bisi, Spereus gratzias. Elisabetta, spereus, Gratzias. spereus Ma poita. po tui duncas no est stetiu unu strobu custu di essiri in sardu su su programma? No, Sa assolutamente. pagina, insomma. No, no, però T'at depu. strobau a tui? No, no m'at strobau, depu nai sa beridadi, Eh, cumenti at narasi. nau prima Sa beridadi est che inizialmenti dd'apu cumentzau po giogu, dd'apu fatu in sardu, ma deu non pentzamu ca poi diventat totu custu. E ita giogu fiasta faendi, cun is amigus, sciolloriendi? No, deu femu setziu, deu femu, deu emu appena acabau de telefonai impari a u' amigu miu, mi dd'arregordu perfettamenti sa dì, emu appena acabau de tzerriai u' amigu miu, femus ponendisì de acordiu po andai a sa festa de Santu Basibi a Deximuputzu, Candu eus serrau sa telefonada, deu seu abarrau in terra e mi seu postu a morigai Snapchat e de ingui apu nau, imui fatzu custu sciollorieddu. Apu fatu prima su personaggiu de Marisa e poi cussu de Gisella, ddus apu postus a pari, u' dialogheddu de u' minutu, non fiant ne mama e filla ancora, dd'apu postu in su profilu cosa mia privau e de ingui poi apu biu ca est praxiu nd'apu fatu u' segundu, u' terzu e de ingui ant cumentzau a ddus fai girai in su Whatsapp Ah. E sigumenti in su periodu deu apuntu femu ativu cun s'universidadi, naramu, ma deu chi is professoris mius, ca deu giai fatzu scienza dell'educazione, bint ca nau fueddus maus, Bella segundu me, figura. poi dopo apu, una diri seu andau a donai u' esami, dopu chi dd'apu donau e poi su professori mi fait Ma e Giselledda cantu dda poneus? Quindi mi sighiant, però non m'ant nau, no, medas mi sighiant, però non non m'ant mai nau nudda poita dd'ant cumprendiu ca fiat una cosa. Eh immoi mi parit ca ddi naraus a Marco su regista chi si fait biri calincuna cosa immoi de tui puru, aici chi dda tenit pronta, poi candu est pronta si dda mandat Ma a tui ita t'ispirat? Là là partendi partendi. Ti ses atrociada in tristura oi, poita portas su muncarori in conca? Eh, sa boxi dda Deu connosciu. otto incarnau, bella mia, ddu otto, gei ddu sciu deu. Toca bogarindi cussu Gisella est. muncarori chi mi parit una fattura bestia. Ma chistionau Gemma de uomini e donne. Ma com'è mia, ma no bolli comenti a Gemma, su fisicu de Gemma, là ca dai gei s'edadi tua Gemma. E infatti apposta mellus de mei, ma de tui puru chi ses prus pitica. Su circa su portafogliu, mamma che te Chistiona, chistiona, tanti custu andat. No, tanti sempri, bisi, Giselledda poi tenit sempri sa rasposta pronta, sempri. Bisi, mega de chistionai cumenti chi esistera diaderus, a bortas mi ndi scaresciu. Innoi s'est posta su muncadori. Eh, porta su muncadori in conca. Ecco la Veronichedda. Là sa filla. Ma tui ita t'ispirat po is contus nous, is istorias noas? Atualidadi, cosa chi portas arrescia tui chi 'olis nai. A bortas atualidadi e a bortas, specialmenti in custu video de innoi, a bortas nci funt cosas chi teneus aintru che però andendi cun s'edadi. si dromit e poi bastat una cosa e si ndi scidat. E in custu video in cui candu Giselledda at saludau sa netta, poita che a sa fini poi nd'at fatu una tragedia Giselledda, est sceti trasferendisì de cuatrucentus metrus, eh, non est chi Parit andendi a Parit s'atra andendi sa parti 'e su mundu. Però m'est arregordau una cosa de mei, de ajaja mia, de sa dì prima che poi, sa dì prima che bobessit in celu. Ah, non dda tenit prus? No, non dda tengiu prus a nonna e m'arregordat sempri ca dd'ia essi potziu imprassai cussa diri, però po Stupidaggini cosa mia no dd'apu fatu e candu apu imprassau, candu apu fatu custa scena dd'apu torrada a biri e cumenti chi apu biviu s'imprassidu chi no apu potziu donai a issa in cancu modu. Funt cosas che candu tui circas de nai sempri de de contai sa realtadi funt cosas chi poi ti benint, cumprendiu? Certu. Non non ddu pentzas, infati a sa fini de custu video nc'est una parti innui deu femu prangendi diaderus, poita apu nau, immoi tengiu, m'intendu diaici e dd'ollu fai diaici custa parti poita che est su chi 'ollu propriu chi chi bessat chi arribbit, propriu su sentimentu chi arribbit. Custus personaggius, cioè in custu video fiant trucaus meda, Marisa puru, cumenti ddu fais? No, Marisa fait trucada diaderus, dogna tanti ndi furu cancu truchixeddu a mama. Ma tui ti depis trucai o ddu fais cun s'app su trucu? Veronica dda fatzu, allora, depis sciri che po Veronica usu tres aplicatzionis, Snapchat e poi ua u'antra aplicatzioni de trucu Ah puru? e u'antra aplicatzioni ca dda fait murrus u' pagheddu prus de piciochedda nareus, poita ca. Ma poita ddus fais cun custas facis di totu diaici? Po arriri? O non sciu po arriri, nascit diaici, est nasciu diaici e segundu mei est giustu chi sigat diaici, non ddu sciu. Cioè est cumenti chi Torraus a su discursu de prima. E ddu bisi s'interferentzia chi eus tentu prima de sa sigla de is ispetadoris, dd'oliant sciri custus piciocus. Oliant sciri. Ma custu cantadori parenti tuu est, custu Bullitta di Ortacesu? Mai intendiu? No, no, no. Intzandus nudda. Là, un'atra po tui, ti 'olint ammachiadura, eh? Saludi a totus, sa pregunta mia est. Ita ndi pentzas de cussus ca ti ant copiau? E chini t'at copiau? Un'imprassi mannu a totus e complimentus po sa Ciccia Ivo, là ddu bisi? Sa Ciccia Ivo. A colori limoni, gratzias a Luca. No, in real Luca de Sarrocco, gratzias. In realtadi chi m'ant copiau seu cuntentu, est nai chi at funtzionau, est nai chi ant biu chi est praxiu, no no. Chini t'at copiau? Deu non dda sciu custa cosa. Non mi dda, no non sciu, seu sinceru, non sciu chi m'apint diaderus copiau, però chi m'ant copiau seu cuntentu in su sensu ca. E fortzis calincunu No, de pagu m'at scritu u' piciocheddu e m'at fatu fintzas prexei e apu biu che su TikTok est cumentzendi, est piticheddu de fortzis binti Ma segundu tui, Bullitta, de comente chi ddi beniat custa idea a conca de fai de fai su chi fait? Eh, a nosu cantu brimbillitzus a conca si 'enint dogna dì. E va bè, ma miga to certu, ma miga totus poi chi ddi 'enint brimbillitzus poi faint cosas togas chi arrennescint e chi sa genti ddas càstiat, issu ddu càstiat una Poita genti. Scis ita est sa diferèntzia, sa diferèntzia est ca is brimbillitzus a conca benint a totus, però a chi portat sa cosa de ddus portai ainnantis e ddus fai diaderus diaici, no est de totus, funt pagus. T'at naradu su diciu tra il dire e il fare, ddu bisi? E aici no est a ddas nai sceti is cosas, a goa pigai e dda fai, poita ca cumenti totus is cosas. Deu pentzu ca issu ddu at sighiu a ddu fai poita ca si ddu ispassiat e po cussu chi si spassiat issu si spassiaus nosu puru a ddu castiai. Ma a mei mi parit ca Bullitta at fatu teatru, mancai at fatu calincuna calincuna filodrammatica, immoi bieus chi Fixeddu si ddu si ddu narat, Fixeddu pedisiddu, pedisiddu chi at fatu teatru in calincuna filodrammatica o calincunu laboratoriu, poita cussu de ndi 'ogai a pillu totu cussus personaggius chi poi funt unu diversu de s'aturu, est beru ca cussa cuncordia de su telefonu ddi fait cambiai unu pagheddeddu sa fisionomia, eus a nai, sa faci, però est fintzas su caratteri propriu totu diversu. As a nai su chi 'ois tui, però a su teatru sardu no ddu batit nemus, eh, deu prefergiu sempri a mi castiai una una cumedia de cussas sardas chi calisiat atras cosas, mi spassiu de prus e funt prus bravus is atoris puru. Beh, sa beridadi, no totu filodrammaticas funt de caballi segundu mei, però nc'est de nai ca in cancuna ddu at genti brava, ma diaderus però, eh. Genti E segundu mei funt pagu, boh. pagu atentzionadas, sa genti non non sighit, ma m'iat a praxi a sciri ita ndi pentzat de custu Bullita. Oggi ci teneus custas interferentzias de de custa domu de is spetadoris, 'olint sciri unu sciacu mannu 'e cosa, intzandus custa formatzioni de teatru dda tenis o non dda tenis? No, non dda tèngiu. Filodrammatica non dd'as fatu? Non dda tèngiu. Nudda? Cumpangia de sa Sa bidda, formatzioni mia funt is trogionimis de de bixinau, cussa est sa formatzioni. Sa prus bella. Sa prus bella, sa prus. Là, ti 'olint. Ti sigu de sa prima puntada e no apu mai smitiu, ses su mellus Eh, chentza de 'ogai nudda, is atrus, ma Immacolata est sa mellus. Grazie. Eh, Aleni de Biddexidru. Biddexidru. Seu de acordiu cun tui, seu de acordiu cun tui, ddu bis? Gràtzias, Elenedda. De Biddexidru poi una bidda, apu fatu fintzas su personàgiu deu de de Cali fiat? Arregodamiddu. Filomena. Ah, Filomena. Filomena. No. Moi no fait a ddus strocci, o no? Nci 'olit s'app. No, no, ci funt Filomena però, aspetta, non mi nd'arregodu, forsis chistionu u' pagheddu aici, nemus, diaici, no, però no, forsis non dd'emu fata propriu. E Immacolata fait a dda fai. Certo Ciccio! Immacolata non ne ha filtri, eh! Che dicendo? No, non mi puntis a mei che apu postu filtru su in su Facebook che no est berus, eh! Duncas iva, sa pena mi, candu spaciaus, ua ua carta 'e corpus bisi. Mi scoppias a corpus, cumenti Ma su... Ti scoppio a corpus! Cali est su preferiu cosa tua, de personaggiu? Su preferiu cosa mia, a s'initziu mi praxiat meda Michael, poita ah, no. m'arregodat a mei candu donàt a cabisiai a mamma, mi donat bint'eurus, mi donat Poi su tempus, no, est cumenti chi ddus intendu pagheddu totu fillus mius e duncas est dificili a tenni u' preferiu. Mi ndi praxit unu ca no est sardu, est cinesu. Ah no. Ciao Chan, mi praxit meda. Là là, ti 'olint a scoppiu, dd'eus a nai. Luigi, sighit aici, faisi cambiai is lègias, ddu bis. Mi praxit meda Giselledda, Marisa, Pati, giai totus, là, is piciocheddus e totu sa familia puru. E de is srogus de Veronica ndi 'oleus chistionai, unu basideddu a totus. Gràtzias Fatima, gràtzias. Eh, bellixeddu custu messàgiu, gràtzias. E su, a chistionai de is srogus de Veronica, ingui puru apu circau de ponni cancu tema atuali. Ah no. Però poi non funt sardus, eh, poita che poi mi seu cimentau fintzas a fai s'acentu romagnolu. Eh, t'apu biu. Po cambiai, poita che Sa realtadi est custa puru, no est chi seus nd'aproillat de de dogna logu. Certu. Deu no nd'aproillat parit chistionendi de. Eh vabbè, sempri de mari nd'aproillant, duncas. Po nosu Po nosu chi seus in d'un'isola est diaici. Ma torrendi a su contu de su sardu, ma tui m'as nau che non t'at istrobau, de s'italianu po immoi no est nascia, unu crasi s'at a biri, però custus piciocus 'oliant sciri de su teatru, ca anca t'ant biu in Ortacesus, ita fiast faendi custu spetaculu? No, deu apu fatu in Ortacesu, mi parit chi issu s'arriferiscit a su duamilla e bintitres, apu fatu u' tour impari a u' cabaretista sardu chi si tzerriat Nicola Cancedda. Ah no. E eus fatu custu tour po is biddas e deu femu a pabas de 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 su palcu cun s'iPad aranti miu che beniat proietau poi cun is cun is personaggius in su monitor de sa de sa piatza, nareus. E cussu ingui m'ant biu, però no, ingui non fiat teatru, fiat sempri scimproriu miu. Ma tui fiast ospiti fissu o est capitau sceti no, sa dì? No, su su spetaculu fiat de mei e de Nicola. Ah, intzà est girau beni, est fatu atra bidda puru. Sì, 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 eus fatu atra bidda puru, eus fatu vabbè, sa prima est stetia Uda Eh, certu, Sa prima est stetia Uda, poi eus fatu, vabbè, Ortacesus, u'antra bidda, aspetta non mi dda non mi dd'arregodu, vabbè comunque Ti praxit custa esperienza de su palcu dal vivo? Ah, eus fatu finzas a Villa Urbana. Andat beni. Su live ti praxit, su spettaculu? Aici aici? Ni, no, no, po sa beridadi no, no est su, no est su No est s'arti tua. No. Preferiscu prus a abarrai cumenti seu seu nasciu. Aici. Poi, ripitu, po fai calincuna atra cosa, a diri, però custu segundu mei, poita che mi ndi seu acatau, est andada beni, però non femu deu, non. Ah, non fiat sa dimensioni tua. No. Ti depu fai unu scoop, ddu scisi? Ca deu e tui eus traballau impari, ddu scisi? Ah, eia? Mo ti seu, cumenti fatzu cumenti a Silvia sa cafatera. Eia? Naramiddu! Dus annus fait eus traballau impari cun Lucido Sottile po Limba Mission Uno. Cun Tizianedda! Sì signore, Tiziana. Lucido Sottile, Michela e totu cantus. Deu che sa prima E su regista de innoi puru, Paolo Carboni, fiat su propriu. Sì, il destino sa bortas cumenti si torrat a tesinantai. At torrau a tesinantai totu su contu. Duncas seu collega puru. Sa televisioni ti praxit, cumenti est stetia custa esperienza cun Le Lucide? Ah, con Le Lucide sì. Cun Ti Dogas? Sì, sì, m'est praxiu meda. Poi Tiziana, ddu nau aranti a totus, seu amori, ddi mandu basidu. Ciao Tizi. Nosu puru, dai. Unu basideddu a Tiziana puru e a Michela, dai. E anche a Michelina, certo. Che poi Immacolata, in cussu, in su video chi amus fatu, dd'at fintzas imputada at nau ca fiat unu frade pius nieddus. Povera Micheledda. Eh, poita, poita issas funt togas, funt gentilis, afetuosas, non parit, poita su personaggiu chi tenint est unu pagheddu... Meda. Intzandus, is chi non ddas connoscint si pentzant chi siant unu pagheddu... Meda umanidadi, scisi chi a mei candu pubblicu cancu traguardu chi apu raggiuntu. Tiziana mi mandat sempri unu messaggiu personali, privau, privau e mi scriit complimenti, cioè propriu si bidi ca tenit stima e est ricambiada. Cun totus. Però tui immoi anca ses scritori puru m'ant nau. Ita ses scriendi, si podit sciri? Ci provu, Ci ses provendi, seu eh. a vida, deu depeis cumprendi ca deu seu a solu, duncas tèngiu abisongiu de Tui fais totu a solu, ah no? Totu a solu, totu a solu. Tèngiu abisongiu de is tempus mius, seu annus ca seu scriendi, circhendi de scriri custu liburu, seu arribau però in cinc'annus a pagina sessanta circa. Est pagu però, est pagu, est pagu. Ma ita benit a essi, unu contu, unu romanzu o? Est una sorta de de romanzu Ma po si spassiai o una cosa? Fintzas po si spassiai, però. O seria puru però. Fintzas seria. M'iat a praxi a contai in custu in custu libru totu su chi chi sussedit, però in d'una manera u' pagheddu, giai totu su chi ant biu mancai me is videos, no, però a ddu a ddu torrai a contai in maniera u' pagheddu prus nucleari, u' pagheddu prus. Prus nucleari? Eh, prus aprofundiu, prus cumprendiu, poita ca in dexi minutus de video est dificili fai a fai arribbai propriu totu su chi emu a bolli fai arribbai de cussus personaggius. Ma est unu contu, cioè de ita contat? Est una storia? Circadu chi at a bessiri, però fantastica Ma poita poita ses arresciu? Ita, aundi ti ses No, m'iat a praxi, no, m'iat a praxi appuntu a contai a cumentzai de candu Veronica e su carabineri si funt connotus e de ingui poi. Ah, de Angius House etotu? Certu. Ah. No, eh, cioè, de mei, de, de mei non No, pentzamu chi fessit unu contu de fantasia. Su libru miu est mellus ca non ddu, ca non ddu scrieus. Pentzamu ca fiat unu contu de fantasia, invece est sempri ambientau in Angius House ambientau, etotu. Certu. M'iat a praxi a contai fintzas cancu cosa de reali, chi mancai est succedia, Però che poi apu torrau a ponni cussu su video, non sciu chi tui ti dd'arregordis, su video Cali? Candu u' omini iat circau de intrai intr'e notti de sa ventana. Ma in domu de Immacolata? In domu de Marisa. Boh. E cussu fiat sussediu diaderus a tzia mia che bivit a Torinu. Podis crei s'atzìchidu. E cussa fiat una storia vera che deu apu ironizau, però ci fait de prangi, est una cosa sussedia in is annus setanta eh, e dd'apu sempri intendia nai de tzietta mia eh. De zietta Sterina. Ah no. De zietta Sterina. Ma ascurta, ma segundu tui ti castiant, ti ligint sceti in Campidanu o in Cabesusu puru? Cioè sa lingua u' pagheddu atzòpiat de cuddas partis o. Parit stranu, a bortas parit stranu a mei puru, però m'arribant fintzas messaggius de genti che no est sarda. Ah, mancu sarda puru. A bortas mancu sarda puru, nc'est unu, est ligure custu, cust'omi, e issu no est mai cabau in Sardegna, at sempri tentu su desideriu, su disigiu de cabai in Sardegna, no nc'est mai arrennesciu, e duncas at nau, chi po diri deu 'ollu cabai in Sardegna, ddu depu cumprendi chi mi mandant in cuddu logu. E duncas deu cun cun custus sketch chi fais seu cumentzendi a imparai su sardu, e una diri m'at mandau cust'audiu in su Instagram E at creau issu cun s'acentu suu m'at fatu morri, però at creau una frasi propriu in sardu, in sardu curretta. Cun s'acentu ligure continentale. M'at nau ca est imparendiddu cun cun Angius House, ma cumenti est possibili, no apu postu no apu non pongiu mancu sottotitulus nudda, però mi sighit sa maggior parti su Campidanu. Ma chini cummentat? Genti de 'ude etotu o de totu su Campidanu? Poita tenis una surra de millas e millas de cummentus, visualizatzionis. Cummentat de u' pagheddu de dogna. Là, custu de ita est? Froris, candu si funt saludendi est custu. No, custu est su matrimoniu de Rosalba. Ah, sa coja! Ita lègia chi est custa femina, poita dd'at fata aici lègia? Bessia diaici. Lassa mamma. Sa mamma chicchia però. A chicchia lasciat. Ita tenit pagu pagu Tourette. Unu pagheddu, unu pagheddu podit essi sucediu. Una femina lègia, oi oi, mamma mia, ite arrori. E totu ticchius. Custu chini est cust'atori? Custu est, custu est s'amigu miu Andrea. Chi fait finas su sposu de Fait fintzas Dario, si. E custa est Stefania che in principiu fadiat su sa sposa de Michael, est interpretada de Silvia che in realtadi est sa sorri de Andrea, ma nosu seus amigus de candu seus pipieddus. Ah no. Eh yeah, bellixeddu. Custa est sa parti de custu video est sa parti chi mi praxit de prus poita ca Narat, eh, gna, chi no andu cun Pinuccio, andu cun... Surda no, ma po ticchius, ah no. Poita buffa caffei, ah no. A caffeteras. Est Giselledda dogna 'orta chi andat dda timit poita ca narat, ma custa parit Scei ita lègia chi est. Ascurta mei, tu... Lègius faint prus sucessu. Eh, cussu est. Però ses cantanti puru, immoi apu scobertu custa cosa chi ti praxit a cantai puru, as scritu una cantzoni. Mi praxit fintzas a cantai. Po Pati e Marisa, custa amigantzia chi tenint. Dd'apu scrita cust'istadi, dd'apu acabada de scriri cust'istadi, cumenti arregallu po is ses annus, poita ca deu dogna annu teneus custa cosa cun su pubblicu, circu de realizai calincuna cosa de speciali po festegiai dogna annu de sa pagina, imoi ocannu no sciu ancora, però ocannu passau eus apu fatu custa custa cantzoni, no est nascia po diventai virali Est giai in YouTube, nara su titulu. È permesso, si narat, est cantare in italianu. Est in italianu, è permesso, dd'agatant a YouTube, ah no? Su YouTube e fintzas a nomini Luigi Bullitta. Angius House. Angius House, manda beni. Aici donaus is contatus puru a chini e chistionat de s'amigantzia chi tenint Pati cun Marisa. E in custa cantzoni apu apu lòfiu pròpriu chistionai de sa de s'amigantzia Inte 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 de issas duas. E dda seus ascurtendi. At fatu unu ritmu bellixeddu, no po baddai. Ddu est Enrico Putzolu puru, ddu saludaus a Enrico, Ciao Enrico! ca est un'amigu musicista, presentadori, espertu de sardu. M'at fatu cancu boxi, m'at fatu il controcanti si narat. Su coru, no? Su coru. Togu togu. E in custa cantzoni Candu dd'as fata custa de Gigi? In su ocannu passau. Ah, est frisca frisca. Est frisca, est bessia mi parit austu, mi parit. Comente est andendi? Dda funt ascurtendi? Ti dda funt critichendi? No, non dd'ant criticada, no, non dd'apu mancu promòvia. E ma giai nc'est tempus ancora. Nc'est tempus, però non, ti nau sa beridadi, non dd'apu, est una cosa chi apu fatu po su pubblicu, non dd'apu promòvia prus de tanti poita ca mi praxit fintzas a fai custas cosas diaici, no, non per no po fortza depit tenni u Certu. Po su gustu de ddu fai, su prexeri, Sì, su sì, gosu. propriu cussu, ma deu Non est chi depast monetizai totu. No, certu ca no, ma poi fintzas cun cun i video, candu ddus fatzu, ddus fatzu propriu poita che mi praxint, cioè no est che pentzu ah depit fai, no, mancai u video abarrat Cali est su prus chi nd'at fatu de visualizatzionis? Inizialmenti fiat cussu de sa presunta gravidanza de Veronica, però Poi non fiat berus. Non fiat berus, e ingui puru ci fiat totu una questioni de troddionimi. Cun su carabineri, oi oi. Cun su carab, no no non ci fiat ancora su carabineri. E chini fiat intzandus? Fiat sposa cun d'unu piciocheddu che si zerriat Riccardo. Un'aventuredda. Un'aventura, no no fiant sposas, poita poi at connotu su carabineri, s'est innamorada de su carabineri. Intzandus nudda. Però su prus su prus castiau imui est cussu innui nc'est sa sroga de Marisa, Delfina. Delfina, eh. Delfina est maba propriu, deu a bortas candu mi torrat a Ma non si podint biri a pari. Non si podint biri, mancu deu dda potzu biri. Mancu tui? No dda potzu biri pintada propriu. Poita? Aguai chi m'atressit. T'est antipatica. Evitu fintzas de dda fai. Però meda medas mi nant, faidda torrai, faidda torrai, poita ca non ti biri. Ma poi est spinetta, ita est? Eh, maba est. Mala Cumenti narat Marisa est sbregungia. Puru. Che poi mali linguas. Trassera, trampanera, dogna cosa. Cussu Dogna puru. mabi tenit. Ma cali est s'arti chi ti praxit de prus intzandus? Su teatru no. Televisioni, aici aici. Televisioni mesu, mancu ndi castu, mesu che pagu. Cumenti, là ca ses in sa televisioni, no. S'arti chi mi praxit de prus, no, in su sensu ca no dda castu. Ndi castu mancu deu, figuradi. S'arti chi mi praxit de prus, po immui, est su chi fatzu, fai video diaici, poita ca est una cosa chi deu apu scrubetu. Cun cun Angius House. Prima si ndi fademu diaici po spiritosimi, cumenti cumentzat custa cosa totu. Però nci funt ateras cosas puru chi mi praxint, cantai mi praxit e m'iat a praxi finzas a recitai in calincuna cosa u' pagheddu prus, de fai calincuna cosa de diversu e poita. Tipu ita? Cinema, iast a bolli fai Poita, unu poita no, filmi, poita a ti no. provai in custa besti noa. M'iat a praxi, m'iat a praxi. M'iat a praxi a mei puru, ddu scis a fai unu film. Eh, nosu duus. Da, si dda tentaus. Si dda tentaus a fai u' filmixeddu. Però depit essi completamenti una cosa de nou, una cosa cumpletamenti. Ma sa cena chini dda fait? Deu o tui? Poita deu custu imoi mi ddu 'ollu acabai de biri. Coxinat tui, 'eu, chini coxinat? E poi chi dd'eus acabai de biri custu calincuna cosa gei dd'eus a improddai. Ita eus a bolli chi ti neri. Deu poi non seu mancu cenendu cust'orta, non mi nci pigat. Prandu e mi bastat, mi ddu fait e non cenu. Però chi est chi tui ses istrobada calincuna cosa dd'amproddu dai. Eh certu, poita tui no cenas, ma deu gei cenu. E cussu deu no cenu ita iat a bolli nai, ca sigumenti no cenas, tandu sa cena depu fai 'eu, poi mancai a mesunotti ti 'enit famini e ti papas sa cena. Oh aici t'apu nau, berus. Bah, dd'eus a sciri. Suora, cumenti iat a nai Bullita, andendu ses. Ah, certu, certu, certu. Una passada de Giselledda diat essiri biri, biga ti passa. No! Una passada! Comente est chi si zerriat cussa, cussa chi si ponit, si fut posta sa maschera in faci, t'arregodas? Imma? Ah, de zerrius gei nd'intendu Come, ah, bastanti cu, una passada de cu, una passada de cussa diat a giuai, diat a fai, che sa mai Deus, comente chi si zerriat Immacolata? Ah, ca candu ti ddas Immacolata. Ti ddas as ponsi tui puru is mascheras aici candu ti biu ca ddas portas totu pendi pendi mesu stacadas, là, mi paris Immacolata Immacolata tui. Comente chi fait Immacolata candu lompit? Eh custu non m'arragodu. Eh ca candu circat de intrai c'est. Agrudiat e nci intrat in su sentidu e cumenti iat a fai. Citu citu feimi ascurtai immoi. E immoi podeus scoviai. Gràtzias a Antonella Puddu e Riccardo Pittau chi funt fendi custa Domu Puddu, sa domu de is puddus, aundi faint is ispetadoris e si castiant. Gigi, torra torra a donai is contatus. Funt espertus, eh? Si, funt funt tifosus cosa tua. Duncas torreus a nai is cuntatus de tui. Angius House in Facebook, Angius House Instagram, e su TikTok ci seu però est una cosa u' pagheddu diversa, scriei sceti Luigi Bullitta, però si zerriat Angius House puru, però ingui est u' pagheddu prus. A lestru a lestru apuntamentus chi tenis immoi, calincuna cosa, live, No, immoi no, immoi seu sceti sceti traballendi a is storieddas. E intzandus gratzias meda, sighi diaici ca giai ses andendi bene. Gratzias a 'osatrus. A is ispetadoris si bieus sa cida chi intrat cun Corrias de Fogu, a si biri. Fattu. Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duamilla e binticincu, duamilla e bintises, Lei de sa Regioni bintiduus de su duamilla e dexiotu.